Juba täna võis tunda Tallinnas Vabaduse väljakul ootusärevuse hõngu, sest Ironman Tallinn triatlonile registreerunud sportlased käisid homse suurürituse tarvis võistlusnumbreid küsimas ning võistlusradadega tutvumas. I've never done one before, so it's first time for me and training has been hit and miss. I'll just be happy to finish, hopefully. How have you trained for that? So I've got friends that have done them before and they've tried to help me out, downloaded a few training plans. It's been quite hard work, but you know, it all sort of, you know, tomorrow I'll see if any of it pays off or not. Is that your first time here in Estonia? It is my first time in Estonia and yeah, I'm from the UK. So what is the hardest part for you? Is it swimming, bicycle or is it running? Yeah, swimming, but it's nice that it is on the lake and not in freezing sea. So how do you find the weather? Do you think the weather is warm enough for the competition or is it too warm? I think it maybe it's quite well. So you're gonna compete in Team Russia tomorrow. How do you feel a day before competition? Oh, today I'm feeling very good. We're walking to in the city, seeing a historical center, and there is some shopping for us, so I am some exciting right now because it's my first Ironman. Korraldusmeeskonna sõnul on huvi ürituse vastu olnud taaskord suur ning osalejaid on tõepoolest kõikjalt maailmast, nii siit samast Euroopast kui ka märksa eksootilisematest riikidest. Huvi on üllatavalt suur, sellepärast, et eilse seisuga võin öelda, et individuaalsete osalejate hulk oli ligikaudu 950, millele lisandub siis 61 registreerunud tiimi. Täpselt arvu hetkel ei oska öelda, sellepärast, et registreerimine veel kestab. Mis on olnud need kõige kaugemad riigid või need kõige sellised üllatavamad kohad, kust inimesed on tulnud siia võistlema? Minu enda jaoks võib-olla eksootilisemad kohad on näiteks, meile tuli Taiwanist külla 14 doktorit, kes jätsid oma igapäeva töö ja tulid Tallinna Ironmanile ja no, teiste seas Marokko, Saudi Araabia, no, kõik muud, Suurbritannia, kõik sellised Euroopa riigid ja sellised. Mis on see, mis Ironmani nii populaarseks teeb? Ma arvan, et see emotsioon, mis sa seal finishi kaarel saad, enamik ju ei tule tulemust tegema. Enamik tuleb seda nautima ja see, kui sa oled 16-17 tundi järjest inimvõimete piiril raja peal olnud, et ma arvan, et see emotsioon, mis sa sealt finishiga arvelt saad. Raudmeeste ja naiste kõrval võis märgata ka spordipisikuga nakatunud lapsi, kes end vanemate käe kõrval Iron Kids nimekirjas registreerimas käisid. Teie registreerisite enda kolme last just Iron Kids võistlusele. Kas lapsed ise soovivad seda teha või on see selline mingil määral vanemate sund? Ei, sund kindlasti ei ole. Lapsed juba, me oleme abikaasaga juba varem osalenud rahvaspordiüritustel ja lapsed on alati kaasas käinud ja nemad ise on kahe käega poolt selles mõttes alati olnud. Kas laste jaoks on ka vaja mingisugust eelnevat treeningut või valmistumist selleks ürituseks või on see laste Iron Kids piisavalt selline lihtne, et nad võivad ka nii-öelda niisama eksprompt sinna minna? Ma arvan, et kui lapsed piisavalt õues käivad ja ringi jooksevad ja mängimas käivad, siis ei ole eraldi treenis vaja käia. Et meil õnneks küll lapsed kõik käivad treenis ka, aga spetsiaalselt selleks võistluseks me treeninud ei ole. Homme toimuv Ironman Tallinn võistlus algab 3,8 kilomeetrise ujumisdistantsiga Harku järve sõudebaasi juures. Jätkub kahest ringist koosneva 178,34 kilomeetrise rattadistantsiga, mis viib osalejad pealinnast välja ümbruskonna asulatesse ja lõpeb 42,2 kilomeetrise jooksumaratoniga, mis koosneb neljast ringist pealinna tänavatel. Võistluse finish on Vabaduse väljakul.